Komandu PNTL entrega ona sampel bala musan ne'ebé utiliza tiru eis-Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo nia uma, ba Polísia Federál Austrália hodi halo teste laboratóriu. Sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru ne'e, Komandu PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, ne'ebé iha kooperasaun di'ak ho Polísia Federál Austrália, lori evidénsia bala musan ba halo teste laboratóriu. Sampel kilat musan ne'e sai evidénsia husi insidente ema deskoñesidu tiru eis-Prezidente Lú-Olo nia uma, iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2025. Nune'e mós iha Setembru tinan 2018, no foin lalais mós akontese tan insidente tiru iha matadouru. Xefe Operasaun Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Inspetór Xefe Mozino Correia, ba jornalista sira, iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2025. Iha mós objetivu husi ezaminasaun ida-ne'e, hakarak hatene loos tipu arma saida mak ema deskoñesidu uza hodi tiru ne'e. Aleinde ne'e, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál mós rekolla pistola lima husi Unidade Espesiál Polísia, sai hanesan amostra finansiál, hodi halo komparasaun ho sampel ne'ebé mak DKN rekolla ne'e. Sin, ohin, ofisialmente ita entrega sampel ba kazu insidente tiru iha eis-titulár Vítor Lú-Olo nia uma iha dia 1 de Janeiro 2025. Iha oportunidade ida-ne'e mós ita entrega sampel rua seluk, ida mak insidente tiru iha matadouru, iha oras, ou loron ne'ebé hanesan, iha dia 1 de Janeiro 2025. Iha mós kazu ida akontese iha rezidénsia Vítor Lú-Olo nian iha Setembru 2018. Objetivu ezaminasaun ida-ne'e, primeiru atu hatene mais ou menus arma tipu saida mak uza hodi tiru. Segundu, ita mós tenta para atu hatene sé mak tiru. Ne'ebé prinsipál, primeiru mak ita tenke hatene arma saida. Hodi ida-ne'e, ita rekolla pistola lima husi Unidade Espesiál Polísia nian, sai hanesan amostra referénsia hodi halo komparasaun ho sampel ne'ebé ke ita rekolla ona iha loron hira liubá. Iha pala, iha señór Vítor Lú-Olo nia fatin ho tan iha rezidénsia sidadaun sivíl ida iha matadouru. Ne'ebé prezensa husi ita-nia kolega sira husi Austrália ne'e, husi peritu balístik nian iha Timor-Leste hodi apoiu, fasilita ita ba ezame ida-ne'e. Ne'ebé aleinde nia mai fasilita ita, señór Mateo mós fó treinamentu báziku ba ita-nia tékniku forensik sira durante semana ida-ne'e laran. La'o desde segunda, enserra ohin. Quer dizer, rezultadu ne'e depende, hanesan ohin ha'u hatete katak, primeiru ita atu identifika kilat ne'e tipu saida. Mas kuandu ba rezultadu husi laboratóriu ita, ne'e rezultadu ne'e ita la kestiona tanba laboratóriu ne'e, laboratóriu ne'ebé ke ninia kualidade ne'e di'ak tebes iha rejiaun ida-ne'e. Ne'ebé ita la dúvida ho nia rezultadu. Rezultadu saida de'it prodús ne'e ita la dúvida tanba laboratóriu nia kualidade internasionál. Halo ne'e kleur ona. Desde inísiu, kazu sira ne'ebé ke relasiona ida-ne'e, relasiona ho tiru, relasiona ho atentadu, ita sempre hamutuk ho AFP. 2006, atentadu iha Prezidente Ramos Horta nia fatin, ita hetan apoiu husi AFP hodi apoiu ita. Ne'ebé kazu lubuk ida mak ita halo através de kooperasaun bilaterál ho Austrália nian, liuhusi sira-nia ekipa iha Timor-Leste, bolu TLPP. Totál bala sampel, evidénsia tolu, ho tan sampel referénsia hamutuk 14. Misalnya, hatete iha kazu tolu ne'ebé ke iha ita foti evidénsia bala, ne'e maka hanesan rua iha Doutór Lú-Olo nia fatin, no ida iha sidadaun sivíl ida nia fatin. Ne'ebé husi bala tolu ne'e ita presiza sampel referénsia hodi halo komparasaun. Entaun atu kompara ida-ne'e mak ita foti arma lima husi kolega sira husi CSP nian hodi halo komparasaun karik sei ida-ne'e ou lae, depende rezultadu ne'ebé laboratóriu sei hasai. Entretantu, peritu balístiku husi Austrália, via Polísia Federál Austrália, Matthew Bolton hateten, ho evidénsia ne'ebé PNTL entrega, sira sei halo teste ho durasaun semana haat. It might take maybe 4 weeks to do the microscope comparison. I don't know. I don't want to say yes or no. I will wait until I do the comparison. Yes, in the future, yes, we can assist. No Polísia Federál Austrália nafatin apoiu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hodi investiga ema deskoñesidu ne'ebé mak tiru uma atuál prezidente Partidu Fretilin ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.